Challenge ere oo na enkong'u, ekogera nore natagete buna epain killer kwanyora besa nse echi teiyo, mbatagete baragere lakini Nyasaye nere nkonya gotema are rende bono tiga tosabe Nyasaye ng'a ngotokonya are ekogera buna egasi enkong'u. Pole. Rigia buna oroche monto omong'ina nere otigarete ore buya abana mbaro, nkobarigeria are endagera, esukuru nkogenda bare, omogaka naganeti korwariwa nabo ere egetiro ekenene mono. Korende omonguru nkonya kobabuera are goika bono iga, nabo ndaborie ase ekeri ng'a onde bwensi oratake korwa obokonyi gocha ase enka eye, nabo akorwa, nabo agokwana nabwo goetera nonye na enamba ya omoga.